Kerong kok chapnokni chongmari jeswk sampai phairwk Tipra Motha kholao aswkno salbrum phan phunugwi tongo. Abo hai kheno 12 Takarjala Assembly bai khopjak East Belbari o Chompa Bisi Naireng kamio Tipra Mothani kok pirikha Tipra Mothani sengkrakrok. Chwng tini 12 Takarjalani yang Khumulwng area klainai Champa barini Naireng bisio, Naireng parao chwng tini oro door to door, number 1 oro ward o chwng tini guri tonglaio. Door to door oro campaign khai tonglaio. Chwng tini nukha oro hatai hapung kuchuk kuchuk bising phano je chini Tiprasarok tongnairok borok bubagrani Greater Tipraland twi belaino khub serious. Borok bo sai mano bwswk mulloban kaisa kaisa vote. Am bagwi jotono chini Greater Tipraland thansani marino phaijak. Bubagra ta wanadi joto Tiprasani. Hambai media no, tai joto ani warriors ani logi songrokno hambai, tai bubagrano khulumwi nai sao. Chwng bubagrani dagimung baino tini 6 day, saldok salo kwlaikha chwng nogo nogo gurimani door to door hwno, door to door khaimani. Chwng bises khaina jara buji thaya khorok chini bubagrani je thansano kaham khe saimanya borokno chwng bisi khe sao. Bujima jaga khe thik ya tongbai tongo tongo hwnkhe chwng bisi bujokya. Je kisa lamgiring forgetting orthat jeta suspected aro khe chwng bisi khe ma sao bubagrani je thansano, bubagrani Greater Tipraland no chwng kaham kheno piri tongo chwng obo. Kaje chwng nogo nogo chwng obono response mankha. Taklai le 2023 le bubagrano pairana bagwino chwng joto bubagrani loge tongo, thansa tongo hinwi sao. Sutrang tai kok bara kok nangya, jotono hambai.